الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل الصلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله واطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث دعوات مستجابة لا شك فيهن دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالد على ولده صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Sayğılı ve ürmetli musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı beddua aqqında olacaqtır. Sayğılı cemaat, bir kimseniñ başına yaman şeylerniñ kelmesi içün yapılğan duağa beddua dep aytıla. Lânet ise Allahnıñ rahmet ve yardımını kesmesi ve ahirette cezalandırması demektir. Hadislerde lânet sözü em Allahnıñ rahmetinden mahrum qaldırılmaq, em de beddua manalarına kele. Bazı insanlar künlük ayatta Allah belâsını bersin, Allah lânet etsin kibi sözlerni çoq qullanalar. Bu kibi sözlerniñ manası bir kimseniñ Allah rahmetinden ebediy olaraq mahrum qalmasını tilemektir. Bu ise o insannıñ ayat aqqına tecavuz etmek, onı maneviy taraftan öldürmek kibi çoq ağır qabaattır ve islâm ahlâqına iç uymağan arekettir. Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem, Bir-biriñizge Allahnıñ lâneti, ğazabı ve ceennem azabı ile lânet ve beddua etmeñiz, dep buyura. Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem lânet sözüni qullanmaqtan er daim uzaq turğan. Lânet etmekni insannıñ özüne qarşı beddua etmesi şeklinde degerlendirgen ve Özüñizge beddua etmeñiz, balalarıñızğa beddua etmeñiz, mallarıñızğa da beddua etmeñiz, bu lânetler, tilekler, qabul etilgeni zamanğa teñ kelir de, Allahu Teala beddualarıñıznı qabul eter, degen. Musulman olur-olmaz sebeplerden musulman qardaşına qarşı beddua ve qarğış yapmamalı, lânet etmemeli, ancaq hayır dua etmeli. Sayğılı cemaat, hayır dua ise, istemek, yalvarmaq, bir kimseniñ özü içün ya da başqası içün hayır tilegine qavuşmaqnı istep, Allahu Tealâğa yalvarmaq manasına kele. Bir başqa ifadenen, qulnıñ Rabbini tanıyaraq, onıñ yüceligini, sıñırsız ve soñsuz qudret qarşısında kendi acizligini, zayıflığını ve küçsüzligini tanıması, teren, büyük sayğınen ondan yardım tilep niyaz etmesidir. Allahnıñ birligini tilge ketirmek ve onı maqtavnen añmaq em bir zikir, em de duadır. Dua qulnıñ Allahqa bağlılığını eñ güzel şekilde tilge ketirdigi içün, Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ tarafından ibadetniñ asılı dep sayılğandır. Duañız olmasa, Rabbim sizge ne dep deger bersin? ayeti Cenabı Haqnıñ duağa bergen emiyeti açıq şekilde ortağa qoyulmaqta. İşte bunıñ içün Allahu Teala kendisine dua etmemizni, yani Oña olğan bağlılığımıznı taqdim etmemizni, Onıñ. idaresi qarşısında kendi faqırlığımıznı, küçsüzligimizni tanımamıznı ister. Bu alemni, dünyanı, dünyadaki ayat mücizesini ve o ayatnıñ içinde bizni yaratqanı içün teşekkür etmemizni bizlerge emir etmektedir. Müminler hidayetke irişmeleri içün Allahqa dua ve şükür etmeleri kerektir. Ağır vaziyette qalğan, sıqıntılı telükege qalğan kimseniñ Cenab-ı Haqtan qorçalavını tilep, Oña yalvarması insannıñ tabiatında bardır. İşniñ fenası şudır ki, insan sıqıntını keçirgen soñ ve kendisini havfsızlıqta is ettigi zamanda Allahnı unuta. Peyğamber Efendimiz hadis şeriflerinde buyura ki, üç sınıf insannıñ duası qabul olunır. Bu üç sınıf şunlardır, birincisi, mazlumnıñ duası, ekincisi, musafirniñ duası ve üçüncisi, ana-babanıñ evlâdına yapqan duasıdır. Onıñ içün, sayğılı cemaat, ibadetniñ aslı olğan dualarımıznı ihmal etmeyik. Kendimiz, bala-çağamız, aldatılğan ve zulümğa oğrağan bütün qardaşlarımız içün hayır dualarda bulunayıq. Allahu Tealânıñ yardımı, rahmeti üzerimize olsun. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Allahümme bârik alâ Muhammed. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda Toplanğan sadaqanıñ miqdarı 1675 grivnadır, episi olıp ise 102775 grivnadır. Allahu Teala bermiş ve berecek olduğumuz sadaqalarımıznı.